COVID-19 dagi meeoi ahum leikhidre positive oiba masing 19,993 youre. Haukiba pung kun mari asida COVID-19 positive oiba nupa ani amasung nupi ama Jennings amadi rimsta leikhidaba galoinana Manipur da leikhidaba COVID-19 positive oiba migi masing 95 sure. Amarom haukiba pung kun mari asigi manungda Manipur da meeoi chamago hundra COVID-19 positive oikiba galoinana state asigi oina COVID-19 positive oiba migi masing 19,993 youre hairi. Sanabo huyo lamba misu leramba misu fagatkhre halaga sanabo huyon banupi amaga hui adubu leiba nupa amaga fagalaba matungda polista sinakhre hairi. Sanabo yo lamba amadi sanabo leiramba gi thawdok adu kumal lampak namdulongda thokibani. Yening Animal Foundation YAF na thingaduna fagalaba matungda polista sinakhibani hairi. Huyonba amasung leibagi damak fagatuna polista sinakhraba miyosing adudi Ramtharla Singlai amasung Robert Golmerini. Yening Animal Foundation na kumal lampak area da khanaba tribe ama chathabada Robert Golmerina hui ama borakhawda hapuna purukpa thengnabadagi makhatana thijinbada hui adu Ramtharla Singlai na yolakpani haiba khangba ngambani hairi. Fagalaba miyosing adu Imphal Police Station da sinakhibagalonana makoigi matakta FIR amasung loss tawkhre amadi rescue tawraba hui adu Yening Animal Foundation ki custody da thamlagani hairi. Ningsingba yabadi numit kharanigi mamangda chanabani haiba hui ama gari maningda thawri kisilaga lambida soro singdaga purambagi damak fagatkiba leikrabani. Thabak lawba yakhiroi dawri COVID-19 na maram oiduna state asigi sentum gi phibam sathina sokpana department singna contract master role direct recruit tawnaba chathariba process khudingma khudaktagi makhataba order ama thoktriba phawba lepnaba chief secretary na cherol ama thokre hairi. Department khaktana tana agency sing society sing undertaking board corporation sing nasu thabak lawbagi process lepkadabni hairi. Lepa asida aiba changyang amadi baibabu sisu yaugani. Emergency recruitment ki oinadi DP dagi specific permission lawraga process sathagadabani hainasu order aduna palli hairi.